voina chuan ukulele a lesson thar kan zir haulenga voina kan zir haule tu chu G ki na G major ina a kalpui ki hniam le sang le minor pathum kha a Hmehdan kan zir haulenga G chu kuzung chalin shui chung ber dot 2 second fret chuan kuzung line shui hnoi bera second fret a chuan shui hnoi ber dot 2 a kuzung ngu in third fret shui chung ber tan stramang hakha G major ina sang chu C first string shui hnoi ber third fret a chuan a hniam a D shui fret ni na khan shui chung pahni khai barang a ni la pon ti pon hi phet thei a chuan G kan chia a sang C a hniam D kan che to boka chuan G na minor man chu E minor kuzung chalin first string a second fret second string a third fret third string a fourth fret shui chung ber tang stramang chuan sang C na minor man chu A minor hei hi a shui chung bera second fret chuan D na minor man chu B minor kuzung chalin second fret a shui hnoi pathumi baranga kuzungu in fourth fret a shui chung ber khang ki kha G chuan a kalpui a tlang puya chuan hemila poin hemila hian karon ti chinanga lai lungrun katipal tikhan aki ta khan tinan lo ti kwal ta ula adik lo la ya kha chuan tikhan khami pathum khan mil kha chu nei don ti na ni chu he lai lungrun e minor al telu tala dik me law E minor ka lu chu na dik le chiang tu tiam zong kha len thei don lo sanga thil pek man tam angai lo thei kha anyam minor B minor angai lo kalome ka du ta khan asang minor A minor kamo ka du samber katong tara khan engla po play ula kami a major minor anyam minor le kati o hniam minor le asang minor khami pathum le akisang le hniam le major khan shiat chuan latam takin play pui thei o accord in thak tira khan adik chat thei lo wakhata chi akhanin accord in shiat to kha va apply chiang o chuan ukulele a chord ho Hmehdan A B C D E F G ho kha kada vek to tikhan akimin in thiam lo lai tikhan lo wen ngai chien te bula te point lo share ve nga tikhan chuan kanin puiton zelanga lesson le peka kanin hula cheu don nia